Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Таас Тумус күөнүгэр биэриилэр тиһиктэригэр киирсэр биир олус уустук тема баар. Норуот сөпкө сыаналыыр буолуута, норуот киэҥ санаалаах буолуута. Билигин оттон өйдөөн санаан көрдөххө, ол аата норуоту бөҕөргөтөр. Бэтэрэннэн хабан ылан биһиги тугу баҕарар үөҕүөхпүтүн сөп. WhatsApp үөдүйэн киһи киһини сыаналаабат буолла, киһи киһини самнарар буолла, хайдах буолла хомуга диэн наһаа ороһуйбутун кэнниттэн ол туһунан биһиги Никита Деевич Архиповтыын анаан түөрт сыл ыннараа түөр кэпсэтэн турабыт, онно кини учуутала Георгий Прокопьевич Башарин. Никита Деевиһи киһи оҥорбут киһи, учууталбын оннук ытыктыыр буоламмын хаһан даҕаны кини туһунан куһаҕаннык ханна да суруйбатаҕым, ханна да эппэтэҕим диэн. Суолун туора хаампатаҕым. Суолун туора хаампатаҕым диэн. Ото уопсайынан даҕаны саха киһитэ мындыр, хаһан даҕаны бэйэ-бэйэтин үөхпэт, бэйэ-бэйэтин тэпсибэт, улаханнары ытыктыыр, улуулары ытыктыыр. Ити улахан баҕайы интеллигент көлүөнэтэ 70-ыс, 80-ыс сылларга олорон ааспыта. Ол дьоннор тустарынан биһи бу күннэргэ кэпсэтистибит. Урукку да сылларга кэпсэтэр этибит. Ити көлүөнэ норуоту бөҕөргөппүттэрэ биир. Онтон биһи кинилэр кэннилэриттэн кэлбит көлүөнэ, кинилэр кэннилэриттэн бу олорор көлүөнэ эмиэ туох эрэ наһаа сүүйтэриилээхпит. Ол сүүйтэриибит өссө ордук санаһыыттан эмиэ тахсар. Ону уһуох гыныллыахтаах. Оттон саха омуга бөҕөргүүр буоллаҕына, онтон тэйэ сатыахтаах диэн биһиги бу бүгүн биир биэриини аныыбыт. Онон бүгүҥҥү биэриигэ биһиэхэ кытталлар Саха народнай суруйааччыта, Россия суруйааччыларын союһун үрдүкү айар сэбиэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов, Саха народнай артыыһа, Сэбиэскэй Союз государственнай бириэмийэтин лауреата, Саха сирин Кулаковскай аатынан государственнай бириэмийэтин лауреата Герасим Семенович Васильев, гуманитарнай чинчийэр институт Башарин аатынан академическай наука музейын сэбиэдиссэйэ Илья Эдуардович Васильев, гуманитарнай чинчийии институт история отделын сэбиэдиссэйэ, историческай наука кандидата Егор Петрович Антонов, олох биһиги сир түннүгэ киһибит Семен Андреевич Попов Тумат, Анатолий Игнатьевич Слепцов прозаик. Бу билиҥҥи кэм чөмчөкөлөрө ытыктанар улахан дьоннор билиҥҥи кэм бөлүһүктэрэ кэлэн олороллор. Дьэ онон Николай Алексеевич эн аан бастаан кыратык биһи суолбутун тыыран биэр эрэ. Сүҥкэн уларыйыылар буоллулар. Ол олох уларыйыыта урукку биһи өйдөбүлбүтүнэн наар үчүгэй өттүгэр эрэ буолбатах быһыылаах. Олох уларыйыыта буккуллууну, тэккиллиини таһаарар быһыылаах. Онон үрдээх эппиэтинэстээх кэм. Революция кэнниттэн бииринэн тыһыынчаннан сыл киһи киһини кулут оҥостон кэлбит былааһа сууллан, саҥа былааһа тахсыбытыгар Сүнньүнэн үчүгэй былаас буолла. Ол гынан баран онно иҥин ырааһынай дьоннор өрө ыстанан таххан арааһынай куһаҕан кэмэлдьилээх, куһаҕан майгылаах сүүлүктэр, түөкүттэр саҥа былааска сыста түһэн эҥин ырааһынай куһаҕан оҥорбуттара олус элбэх. Ол билигинтэн ааспыт суол олох кэнники бэйэтин оннун булан оннук дьоннору туоратар уонна бэйэтэ сүрүн өттүнэн сайдан Сэбиэскэй Союз аҕыйах сыл иһигэр аан дойду промышленнай дойдуларын куоһаран саамай сайдыылаах дойду буолбута сүүрбэччэ отучча сыл иһигэр. Ол билигин хайдах даҕаны өйдөммөт курдук даже. Олох 80 бырыһыана крестьянскай дойду. Аҕыйах сыл иһигэр гидроэлектростанциялаах, тракторнай заводтардаах, авиационнай промышленностаах, атомнай промышленностаах таһымҥа тиийбитэ. Ити туһа туспа. Бу саҥа кэмҥэ саҥа былаас кэлэн, эмиэ анарааҥҥыга атылыы курдук улахан уларыйыылар буолбуттара. 100% урукку барыта хаалыылаах куһаҕан кэдэрги былаас. Билигин дьэ саҥа үчүгэй үтүө былаас кэллэ диэн өрөс таҥалыһыы бөҕө буолбута. Онтон бу кэлин эмиэ олоҕу саҥалыы сыаналааһын кэлбитигэр, дьэ билигин биһи тугу көрөбүтүй? Бу интернет үөдүйэн WhatsApp эҥин тугунан олох туораттан. Мантан атын сиртэн, Россия иһиттэн буолбатах, Россия таһыттан кытары, оннооҕор омук сириттэн кытары биһи дьоммутун төбөлөрүн эргитэн кэбиһэр. Дьонно олорсо түһэн биһи дьоммут диэн уустук боппуруостары мээнэ наһаа чэпчэкитик кур түү курдук этэн кэбиһэр ити олус саарбах уустук дьыала. Биһи литература туһунан кэпсэтэбит. Бу литературабытыгар эмиэ буккуллуу бөҕө буолла. Үчүгэй үчүгэйэ биллибэт, куһаҕан куһаҕана биллибэт. Орто айымньыны суруйан баран онтугатыттан сааппат. Киһи саатыахтаах буоллаҕа дии. Наһаа ортону суруйан баран. Һоок, ону мылаарыччы көрөн баран презентация бөҕөнү оҥорор. Дьон ааҕа иликтэр уонна кини презентация оҥорор. Дьэ, уруйдааһын, айхаллааһын бөҕө буолар. Онтон дьэ ылан көрдөххүнэ, бу туохха да баппат мөлтөх. Киһи киэн туттубатын ааһан киһи кыбыстар айымньылара. Мөлтөх, оннук мөлтөх айымньылар бу. Ону презентациялаан, ону ким да билбэт. Мээнэ саҥа кинигэ баар, бу кинигэ таһаарда, бу киһи кинигэни суруйда диэн. Оннук кылгас үйэ. Бу бүгүн презентациялаатыҥ, өйүн сассын ааҕыахтара, нэдиэлэ буолан баран. Ону сирдэхтэринэ да бултуох, ол сирбиттэрэ туох да суолтата. Ааста да ааста бүттэ. Кылгас санаа кэмэ. Утарыннан эрэ былааһылыахха диэн. Онтон кэннэ кэтинчэ дуо? Билигин үйэ түргэтээн, аныгы поэттар хоһоонноро даҕаны санаалара маннык уларыйыы тэҥинэ барыта Филипповай билигин өйдөбүл курдук наһаа түргэнник, наһаа сүүрдэн иһэн мелодиката эҥин хайдах эрэ хороҕор тахсан хаалар. Поэттар оттон хоһооннорун 50 сыл үлэлээбитим тухары иһин ааҕан дуу, аахпакка да кэллэҕим дии. Онон тылынан аһаа сылдьар киһи быһыытынан ааҕарга олуона, үчүгэй диэн оннук эрэ сыаналыыбын. Литература диэн норуот тылынан уус-уран литературата. Уонна билиҥҥи үйэҕэ бу норуоттан тэйии, норуот бэйэтин саха норуота эйгэтиттэн тэйитии өй-санаа өттүнэн даҕаны эбэтэр аһаан-сиэн олорор туоҕа даҕаны билиҥҥи оҕолор бииргэ үлэлии сылдьар оҕолорум наар маҕаһыыҥҥа били үлэлэриттэн сүүрэн иһэн атыылаһаллар. Ол-бу хот-дог, мот-дог Ону этэ сатыыгын, дойдугут этин балыгын сиэтэххитинэ үйэҕэ дуһуоҕуҥ ин диэн, ону ол дьэ били хаалынньаҥ оҕонньор диэн уонна маннык үөскээтэ билигин. Биһиги үөрэнэ сырыттахпытына учуутал үөрэҕин бүтэрбит, билигин учууталлар учууталлара улаханнык убаастанар эмээхсин баар Бүлүүгэ. Ол эмээхсини иккис кылааска үөрэтэр сиэнэ гаджекка үөрэтэ сатаан баран, эбэ, Вообще эн оскуолаҕа үөрэммитиҥ дуо диэн ыйытар. Компьютер эбэтэр ити телефону сатаабат буоллуҥ даҕаны эн акаарыгын диэн өйдөбүллэр билигин үөскээн эрэллэр. Бутуура оһоҕутта ити справочник быһыытынан, информация быһыытынан гынан баран итини итиннэ матырыйаалы эмиэ дьоннор киллэрэллэр буолла. Анатолий, эн туох дии саныыгын? Бэйэҥ айымньыларгынан хайдах эрэ астыммат түгэннэриҥ бааллар дуу? Суруйуум саҕалааһына барыта били илииминэн диэбиккэ дылы таҕайан көрөн бэйэм үөрэҕим төһөнү дьайарынан суруйан таһаарбытым аан бастаан. Инньэ гынан ол дьиҥнээхтии уус-уран айымньы туохтан тутулларын игин билбэккэ интуиция быһыытынан маннык баһылаах диэн суруллубута. Инньэ гынан кэнники бу литературнай институкка үөрэнэн бараммын урукку айымньыларбын көрдөхпүнэ оттон итэҕэстэрин бэйэм көрөбүн. Баҕа санааны, сүрүн идеяны тириэртэҕим дии. Баҕар композицията кыратык атын буолуо, баҕардар кээмэйэ ол бу ааҕааччыга ааҕымтыы буолар ньымалары туттубатаҕым иһин онтуката кыратык кэбирэтэрэ буолуо. Этэллэр батта үөрэҕэ суох композитор суох диэн. Ол курдук оттон бу литературнай институкка үөрэммиппин, кэмсиммэппин. Ону дьиҥнээх уус-уран айымньы ааҕымтыа, ааҕааччыга тиийимтиэ буоларыгар туттуллар ньымалары игин үөрэппиттэрин кэннэ дьэ ол уруккубар ото тирэнэммин иһин биир тугу эрэ хаҥаны айыам тутуом диэн бэйэм толкуйдаахпын. Биһиги дойдубут туһунан, Саха сирин да туһунан бу биһиги Уһук Илин региоммут туһунан билиҥҥээҥҥэ дылы бэйэбит дойдубутугар Россияҕа тарҕаммыт айымньы туох эрэ суолталаах күүскэ тахса илик диэн сыаналыыллар. Ол чааһыгар холобура бу Саха сирин сахалар литературалара бэйэбит испитигэр ханна эрэ хаайтара сылдьар курдук тылбаас иһин оруола эмиэ сүрдээх күүстээх. Онно билиһиннэрэргэ таһаарарга киинэбит туһалаата диэн көрөбүн. Ханан эрэ быктаран Россия олохтоохторугар көрдөрөргө хамсааһын ититтүү баран иһэр диэн көрөбүн. Бэйэбит эрэ омукпут буолбакка бүтүн судаарыстыбабыт дьоно саха классиктара кинилэр айымньылара маннык эбит диэн сыаналыахтара көрүөхтэрэ диэн бэйэм санаалаах. Илья, хоһоон суруйаҕын дии. Бэйэҥ бэйэҕэр Ааҕаллар, сэҥээрэр курдук буолаллар. Лайк туруоруу диэн эмиэ киһи билбэт буолла дии. Таах туруорда дуу, үчүгэйдик ааҕан өйдөөн туруорда дуу диэн. Сэҥээрэр, хайгыыр дьон эмиэ бааллар быһыылаах. Кимиэхэ эмит сыаналатан көрбүтүҥ дуу? Эдэр суруйааччылар мунньахтарыгар кыттыбытым. Онно били нууччалыы суруйар секцияҕа биһирээбиттэрэ, хайҕаабыттара. Николай эппититтэн алгыы толкуйдаан көрдөххө, айар киһи бэйэтэ-бэйэтигэр олох беспощаднай сыанаһыт буолуохтаах. Мин не диэн өйдөөтүм. Олох объективнай сыанаһыт буолуохтаах. Мин саныахпар сүнньүнэн сөпкө этэҕин. Айар үлэһит хаһан даҕаны бу литератураҕа күн бүгүн бу түгэнигэр эрэ кылапыскынан кини дьон болҕомтотун кылгас түгэҥҥэ эстрада ырыаһытын курдук ылан, онон күлүмнүүр туга суох киниэнэ уһун кэмнэргэ, өскөтүн дьиҥэр эттэххэ уһун үйэлэргэ кини айымньыта кэрэхсэнэр ааҕыллар буоларын туһугар кини үлэлиэхтээх. Ол иһин, холобура, бу саҥа тахсыбыт кинигэни презентация диэн презентация диэн тугуй? Бу дьон болҕомтотун субу түгэҥҥэ тардан, субу түгэҥҥэ кинигэни атыылаан, онтон кэннэ кэтинчэ да буоллун диэн курдук ити билигиҥҥи хайысха. Дьиҥэр оннук буолуохтаах. Айар үлэһит кэнники дьон сыанатын өр сыллар буолан баран үйэлэргэ хаалар айымньыны суруйуохтаах кини, суруйан хаалларыахтаах. Субу түгэни эрэ быллаан диэн буолбатах ити литератураны эстрада таһымыгар түһэрии ити ити презентациялар. Наһаа үрдүк ирдэбилди. Ото хайыаххыный ол реальность оннук. Ону мин ити үрдүкү ирдэбили ити эттим. Герасим Семенович эн эмиэ сыанаҕа айар киһи буоллаҥ дии. Эн туох дии саныыгыный бэйэҥ? Бу театрдар аһылыктарын булунар сирдэрэ литератураттан аһаар диэбит киһи. Боту айылҕа үүннэрэр диэ, ону дьэ ол үүннэрэн айбытын отчутуҥ от оҥорон кыһын сүөһүтүн сиэтэр. Биһиги буоллаҕына драматурдар суруйбут айымньыларын, сэһэнньиттэр суруйбут айымньыларын лэпиэскэ оҥостобут дьэ, этэргэ дылы. Оруолуҥ саамай тирэнэр тирэҕэ тыл, драматург суруйбут тыла буолар. Таптал аатым Чохоол диэн. Ол аата саамай кыра ити иһит. Онон мин эрдэттэн аатым оннук буолан, иһитим төһөтүн билинэн, токкуйдаан оннук сылдьан оннук үлэлиир киһибит. Бары эйгэҕэ оннук ким төһө кыахтааҕын, ким иһитэ төһө төһөтүн билинэ сылдьар эбитэ буоллар ордук ситиһиилээх буолуо этэ диэн санаалардаахпын. Ньурба ойууна мин төрүөм икки хонук иннинэ кэлэн ааспытыттан ситимнээх айылҕаны кытта саха мындыра, саха олоҕо, саха үс идэтиттэн турар диэн ити Өксөкүлээх да эппитэ баар. Семен Петрович Данилов даҕаны ону сэҥээрбитин туһунан дневниктэргэ этиллэр. Ити үс этитиилээх уонна эттэтиилээх идэлэр диэн. Олортон бэттэх сылдьааччылара, сүүрээччилэрэ, көтөөччүлэрэ, барааччылара, кэлээччилэрэ ойууттар диэн дьоннор төрүөбүннэ кэлэн ааһар. Ийэм өлөөрү балыыһа ыалдьан киирбитигэр Максимов Хабырыыл диэн киһи ол киһи ылар, онтон бииргэ төрөөбүт убайым сыл аҥаарын кэриҥэ буолан баран ол киһиттэн тиэйэн ылар. Ньыыкан оҕонньор табаарыһа, эмиэ да баардаах айылҕалаах киһи. Ийэм өлүөҕүттэн ахсыс кылааһы бүтэриэхпэр диэри күүстээх чипчик хайынан таһыйан ииппитэ уонна оччотооҕу учууталларбыттан мин үһүс кылааска үөрэнэ сырыттахпына Баһылай Егорович диэн киһи миэхэ үс мөһөөҕү биэрэн мин Москваҕа үөрэнэ барарбын хааччыйбыт киһи. Ол киһи мин үһүскэ үөрэнэ сырыттахпына бу дьарааһын хаайыыга сытыйбатаҕына артыыс буолуоҕа диэн этэн кээспитэ. Ити дьэ оччолордооҕу учууталлар таһымнарын уонна мындырын уонна инники бырахтарыылаах өйүн уонна туохтан сэдиптээн хайдах оннук толкуйдаан эппитин билбэппин. Билигин кутуруксуттуур иҥин киһибэр Тимур ойууҥҥа тэриибин тэрийэбин уонна тоҕо үлэтигэр хамнаһыгар көмөлөһөбүн. Сэбиэй оҕонньор мин балаҕаммар хаамай бүтэһик охсуутун охсубута. Онон мин ити алтыһан ааспыт дьоннорум тугу үлэлииллэрин, хамсыылларын, туох эйгэлээхтэрин үөрэтэ билэ сатыыбын. Мастарыскыай тэринэммин дьэ олохтоохтук бу тимиринэн дьарыктанан көрөбүн. Ол саха үс үүдэһиниттэн биирдэстэрэ ойуун буоллаҕа биирдэстэрэ Кыһалаах Уус диэн, ону ол кыһа тэринэммин, онтон Олоҥхо диэн үһүсүһэ. Бу үс үүдэһин ыһыллыар диэри саха баар буолуоҕа, кини тыыннаах буолуоҕа, өлүү-өһүтүү оһоҕо диэн былыргы кырдьаҕастар эппиттэрин туһунан улахан дьон сэҥээрбиттэрин мин. Эмиэ туохтааммын Арктическай институкка сэттэ сыл фольклор кафедратыгар, онтон сэттэ сыл Олоҥхо театрыгар эмиэ режиссердаан үлэлээх. Онон халлаантан ылан эппэппин, кинилэр тылларын-өстөрүн, кинилэр үлэлэриттэн-хамнастарыттан мин бу үөһэттэн этитиилээх дьоннор улаханнык сыыспаттарын көрөбүн. Ол курдук биир ортобутугар хаама сылдьар ити Андрей Савич Барыыһап диэн однокурснигым, тойонум. Ол киһи айар үлэтигэр кини сэрэйэн, мындырдаан киһи сөҕөр гына ханан эрэ этитэн ылар курдук үлэлэрдээх. Бэйэм көрсүөн ааспыт билэр режиссердарбыттан тойонум диэммин ол кинини үрдэтэ сатаан лэпиэскэм эбиллиэ диэн эппэппин гынан баран режиссура чыпчаала быһыытынан түөс сүччэ тыһыынча киһилээх омук саарыгы иккитэ эргийэр гына биир айымньытынан өссө атыт хаарыан хампаҕа тэҥэлээх айымньылар кэлэ сылдьан бараннар уостан сүтэн хаалаллар. Театр диэн бу билигин испэктээкил буола эрэ турдаҕына баар. Артыыс эмиэ ол эрэ бириэмэҕэ баар. Бүттэ уонна. Библияҕа этиллэрин курдук маҥнай тыл баар этэ. Онтон тылы дьоҥҥо тиэрдээччи тылынан сурук суоран маннык хаалларааччы дьоннор бу суруйааччылар диэн. Олоруҥ эппиэтинэстэрэ уонна саҥаран тиэрдээччилэр, холобур, бу биһиги театрдар уонна телевидение уонна радио үлэһиттэр. Билигин дьэ барыта авторскай канал диэн буолар, онно кими аҕалан саҥардара, хайдах саҥардара, олох туох этэргэ дылы хороҕор ыкка бырыҕаары хаайабыт. Саха көрөр, истэр, сытын ылар, өссө ыстаан көрөр, салаан көрөр, ол кэнниттэн туохтуур диэн күлүү гынар курдук этэллэр. Кини сыыспатын оҥостаатыыр. Ол урукку ахан. Оттон билигин буоллаҕына хараҕар көрдө да бүттэ, хаччы диэн мэйиитигэр киирдэ да бүттэ ол киһи. Олох тугу да аахсыбакка кини суруйуон да сөп, ыллыан да сөп, театрга оонньуу кэлиэн да сөп. Ол сиэбигэр хоккубай эрэ киириэн наада. Атын туох олох ыкка быраҕан баран барытын онно болҕомтоҕо уурбакка эрэ. Хайдах даҕаны мин саныахпар дьоҥҥо-сэргэҕэ уурдук буолар диэн уопсай государственнай политика эрэ буоллаҕына биһиги сахалар баарбыт. Бу тас бу эбэлэртэн бу султан аастаан аһыыргар биир кээсэрэни таһаарыҥын манна үтэн сиэрэ ыстарааптанаҕын. Мин бу народнай артыыс баарбын. Ол турар хахыйахтартан биири быһа оҕустум да мин ыстарааптанабын. Онон саха норуодунай артыыһа үһүбүн мин. Мин бас билиим туох да Саха норуота урут бачча тухары киһи аймах үөскүөҕүттэн олорон кэлбит буоллаҕына кини өлбөтүн булунан олордоҕо дии. Ол иһин биһиги баарбыт бу. Онон тыа эрэтин ону барытын ыкка бараҕар наадата суох. Онон кыратык толкуйдаан силиспитин хантан тутуһан баран сырыттахпытына биһиги интернети кытта бу тугу кытта балаһыанньалары кытта көтөн хаалбаппытын ону тэриниэхтээхпит. Олох үчүгэй Эти сиргэ тирэнэн туран ол гынан баттан саха былыр-былыргаттан сиэрдээх диэн киһи күлүгүн мээнэ хаампат. Ити билигин сүүрдэ-көтүтэ сылдьан эттиҥ дии арааһы барытын артыыстыахтарын да сөп, хоһоон да суруйуохтарын сөп ол гынан баран ол үксэ бэйэни билиннэрэ сатааһын, бэйэни көрдөрө сатааһын диэн. Семен Андреевич оттон эн критиктэр диэн, дьиҥнээх критиктэр диэн билигин олох суохтар. Эрчимэн баар этэ. Үрүҥү хараттан араарар, кыраны улахантан араарар, улаханы кырантан араарар киһи. Дьэ, эн туох дии саныыгыный? Тылынан уус-уран айымньыга критика хайаан да наада, олох объективнай критика. Критика икки көрүҥнээх эбит. Баар эстетическэй критика. Ити Белинскэйдээх, Дворовлюбовтаах курдук дьоннор солообут эстетическэй критикалара. Критика таһымыгар чугаһаабыт киһинэн сахалартан Егор Петрович Шестаков Эрчимэн этэ. Ити алдьархайдаах уһун кэмҥэ үлэлээбит оскуола уоста быһыытыйан, итилиэтинэ критикаҕа кэлтэйдии көрдөрүүлэр игиннэр таҕысталаатылар. Бүгүн кэпсэтии наһаа түгэхтээх үчүгэй кэпсэтии. Туох куттал биһи норуоппутугар сууһуруй диэн боппуруоска олох ыганньан кэлэр. Сайдыы кэллэр эрэ сайдыыны сатаан ылымматах түгэннэрбэ биһиэхэ алдьатаары гыннылар диэн Араадьыйа үлэһиттэрэ буоллуннар, суруйааччылар да биһи да буоллахпытына, биһи билигин баарынай тылы туттубат буоллубут. Ситим тыллары туттубат буоллубут. Ити саха сахатын былыргы-былыргыттан кэлбит түгэхтэрэ архитектуралара буолаллар. Олору үрэйтэлээн кэбистибит. Иккиһинэн буоллаҕына саха норуотун саха дьонун-сэргэтин үйэ-саас тухары бөҕө-таҕа философияны биэрбит төрүттэрдээх норуот аҕыйах. Саха норуота былыр-былыргыттан үөскүүр эҥэрин тэлэммит былыр-былыргыттан үөскүүр дьонун-сэргэтин араҥаччылаабыт норуот. Өс хоһоонноро бааллар. Дьэ, саханы көмүскүүр, саха өйүн таһаарар, киһини көстө түһэн баран ыйытар. Ха доҕоор, кимтэ киэнэ ханта хааннаах үһүгүнүй? Наһаа дириҥ ыйытыы буолар. Балаҕаннаах баранаах буолбатах диэн өс хоһоонноох. Эн миигин дьадьаҥы киһи курдук көрүмэ, мин быстыбыт өйдүүр киһи буолбатахпын, мин бэйэм балаҕаным иһигэр толору бырааптаах өйбүн-санаабын куоһан олорор киһи буолабын. Мин майгыбын-сигибин кэһимэ, мин тэлгэһэбин туора хааман кииримэ диэн ити алдьархайдаах сэрэтии. Уу чугаһа, ырыы ырааҕа диэн. Олус үчүгэй өс хоһоонун хайдах курдук кэбилиир култуураҕа тахсыбыппыт көстүүтэ буолар. Уу чугаһа ордук Ыаллар хас даҕаны ыал буолан биир баҕаҥҥа олорон эрэҥҥин сүөһүнү уулатарга биир аймахты буллатаҕын. Кырдьык, үчүгэй. Эн ааккын суолгун, олоххо олорор киһи албан аатын, суон сураҕын ыраата тэйбит аймахтарын хааннарын тарҕаталлар. Маннык үчүгэй киһилээхпит, маннык үчүгэй ойууннаахпыт, маннык үчүгэй удаҕаннаахпыт, маннык үчүгэй дьоннордоохпут диэн. Онон уруун төһө ыраатар, төһө дириҥ өйдөбүллээх буолар да, эн норуотун кэскилэ оҥоһуллар. Саха бэйэтин наһаа убаастанар омук. Оҕолоох ыалтан бэл Уот иччитэ үөрэрдэ. Бэттэх үчүгэйин көрө. Оҕолор ыаллар аламаҕайдар, ыалдьыт сомсохтор, дьоҥҥо-сэргэҕэ тахсаллар. Ата синньэ атах тостор, доҕор иннэ доҕолор буолуллар дии. Ити курдук санаан көрдөхпүтүнэ, биһи норуоппут киһи буолуутун философията олох толору халыыбынан баар. Дьону биһиги алдьата сылдьабыт, ону кэһэ, дьону билбэккэ сылдьабыт, үөрэппэккэ сылдьабыт. Сэбиэскэй былаас саҕана академическай зданиелар таһаарыылар наһаа күүстээхтэр этэ. Өс хоһооннорун наһаа таһааттаабыттара. Сатаан ону кыайан туһаммакка Аһара бардахпыт. Аһара бары баар быһылаан. Ити билигин сахалыы терминнэри оҥорор хамыыһыйалаах эҥин туох баар. Итиэннэ туох диэханыыгый? 1934 сыллаах Ойуунускай биир харыс үрдүгүн саха суругу Саха Өрөспүүбүлүкэтин Киин Комитета суруйбута. Онно суруйбута омук сириттэн тылыттан киирэр сүүһүнэн сыллардаах олоҕу олорбут терминнэри наһаа олорута сатаамыаххайын диэн. Саха туттар тылын сыһыарытыгар бэринэр буола туттуохайын, тааҥка тааҥкынан, самолет самолетунан. Терминнэри политическай ньыманан киллэриини утарабын диэн ис хоһоонноох этиитэ оҥорбута. Билим аллааны тугуй дьэ политическай литература диибит, институт диибит, ити политическай уларытыылар диэптэ. Итинни буолуохта, университет аан дойду иһиллэр тыл кыратык тардана оҕоһос дииллэри буоллар, саха сотору кэминэн аһа түргэнник көнөр кыахтахтар баһар эбит. Баара кэтэҕэр анньан турара баар. Уонна хайдах буорту буолуо эстэн хаалыах да оннуктан норуот. Дьэрэ Николаевич. Мин олох ити сөбүлэһэбин. Термини уларытыы олус кутталлаах уонна буортулаах диэн олох мин бэйэм оннук өйдүүбүн. Норуот ылыммыт, норуокка киирбит, иҥэн хаалбыт терминнэр. Уонна арай эрэ биһиэхэ буолбатах. Омук сиригэр сылдьаммын английскай тылынан, французскай тылынан биир да тылы билбэппин. Ол гынан баран авиапорт, пилот, такси, касса диэн тылы көрдүм да ээ бу маннык эбит диэн сабаҕалаан билэбин. Ол аата сайдыылаах омук тылларыгар олох уларыйбакка киирэр эбит буоллаҕа дии. Ону биһиги уруу моһортотунан киирэн уларытарбыт ити олох буортулаах уонна ити итини көрүөххэ наада уонна Нууччаттан киирии тылы суох оҥоруу биһиги бэйэбит сахалыы билбэт нууччалыы тыллаах ыччаттарбытын хаһыат тылыттан, бу дьон тылыттан тэйитии буолар. Олох хаһыаты аахпат буоллулар, өйдөөбөт буоллулар. Массовай литератураны олох өйдөөбөт буоллулар. Оннооҕор биһиги бу кырдьаҕас дьоннор этэбит дии. Бу тугуй бу? Туох диэн суруйбуттарый? Билим диэн. Наука диэн өссө этэн биэрэллэр миэхэ. Оттон литератураҕа киирдэххэ Софрон Даниловы, Петр Тобуруоковы уонна Уйбаан Федосеев айымньыларын, Уйбаан Гоголев айымньыларын ити билигин сокуон быһыытынан ылыныллыбыт тылларга тылбаастыахха наада. Ити саха тыла буолбатах, сокуон быһыытынан ылыллыбыт. Ити саҥа саха тыла. Оттон саха литературата аан дойдуга таккыбыт литература. Улахан омуктар сүгүрүйбүт, сыаналаабыт литературалара бу эргэ саха тылынан. Сокуон таһыгар хаалбыт литература. Ити сокуону төрдүгэр диэри толорор буоллахха, бу иэдээни оҥорор литература. Куорҕаллаах. Олох куорҕаллаах билэ-билэ билбэтэҕэ буола сылдьабыт. Оттон байсар буоллахха, сокуон быһыытынан урукку саха литературата барыта бобуллуохтаах. Эбэтэр хат бэчээттэниэхтээх. Эбэтэр хат бэчээттиэхтээх, хат тылбаастаныахтаах. Тилиннэрэҥҥин эн бу мантайгын улары тиир кыаҕыҥ суох. Биһи темабыт буоллаҕына эмиэ быыһык кэм уратыта. Кими баҕарар, туох баҕарар диэн ылан хайа баҕарар ким баҕарар туох да сиэрэ быһыыта Вот ону ол холобурун чэбээбит дьоммут баҕар оннук чиэс маас соҕустук дьэ кэпсэттиннэр ону. Ынараттан хантан эрэ ити куруук өтөн киирэр туора Киксэрэр дьон бааллар. Күүстэр маннык атын суолунан хайысхалаан биэрэр дьоннор бааллар. Уонна ол дьоннор ханнара атын сиргэ омук сириттэн ол биир-икки туох кэлэрэ буолуо Гувер институтугар Баһылай Харысхал эппитэ дии. Биэхэ веска көмүскэ дии кэлэр анекдоттар 60 бырыһыаннара ол Гувер институтугар оҥоһуллан баран кэлэллэр эбит, кэлэн манна тарҕатыллаллар эбит диэн. Именно нук. Ол курдук олор кэллиннэр, онтон аны бэйэбит испитигэр буоллаҕына омуктар граннарыгар сылдьар хаһыаттар эҥин дьэ олох атын хайысхалаах ыстатыйалары бэчээттииллэр, ол кинилэргэ дьэ туох эрэ алдьаныы-кээһэнии буолбут эбэтэр туох эрэ туора көрүллэр баар буоллаҕына ол кинилэргэ булумньу буолар. Туох барыта сиэр-майгы, сиэр-быһыы. Ол сиэр-быһыы бүтүннүүтэ тутуһуллуохтаах. Ол сиэр-быһыы олох умнуллан хаалла. Ити ылан били кэм уларыйар кэмигэр ким да туохтан да кыбыстыбакка тугу баҕарар төбүлээбитин барытын кулгуйан кээһэр. Ол кэннэ туох да эппиэтинэһин ылбат, туох кими баҕарар туох барар диэн. Егор Петрович. Былыргы бу уустарга, холобур ити неолит, палеолит саҕана бу маннык военнай салайааччы баар этэ, вождь диэн. Вот. Ол өллөҕүнэ сэриигэ холобур сүттэҕинэ уола или атын эдэр киһи солбуйар этэ. Онтон холобур духовный лидер диэн баар ол былыргы уустарга. Ол киини өлөрдөхтөрүнэ ол носитель древних знаний нууччалыы эттэххэ. Бүттэ ол уус сүтэн симэлийэн хаалар. Ол солбуллубат Солбуллубат. Революция иннинэ сэркээн сэһэнньиттэр диэн баар этилэр. Целый институт историческая наука кандидата Шишигин Егор Спиридонович итини кэпсиир этэ, суруйар да этэ. Сүбэлиир этилэр ол сэркээн сэһэнньиттэр мындыр дьон этилэр. Хайтах салгыы олоробут, хайтах толкуйдуубут диэн барытын ону ыйан-кэрдэн биэрэр этилэр. Онтон бу интеллигенция үөскүүр. Саха интеллигенцията Өксөкүлээх, Никифоров, Күлүмнүүр уонна да атыттар. Сурук суруйар этилэр, письмо интеллигенции, вот онно барытын ырытан глобально бу экономикаттан ыла культураҕа тиийэ барытын ырытан, барытын сүбэлээн биэрэр этилэр. Сэбиэскэй кэмҥэ наука буоллун да, любой кинигэ, научнай, академическай кинигэ маннай хас да таһымҥа дьүүллэһэн-дьүүллэһэн ученый советы баран, ол эрэ кэнниттэн типография киирэн бэчээттэнэр этэ. Художественнай айымньы эмиэ оннук этэ. Онтон билигин ким хаччалаах любой кинигэни суруйда уонна суруйааччы диэн ааттанар или учуонайбын диэн Уонна презентация оҥорор аан бастаан. Ким да ааҕа илигинэ. Да, итинник тенденция бу аан дойду үрдүнэн архааҥҥы омуктарга эмиэ бар. Америкаларга Онно төрөөбүтэ аан бастаан Холобур ити Голливуду ылын. Голливудка сылай тыгынчанан сүүһүнэн ити киинэ усталлар. Үксэ онтокуда бөх буолар. Ол тыгынча киинэттэн биир-икки шедевр тахсар. Илья, тугу этэҕин дуу? Билигин таһамай туга диэн мин саныахпар наһаа улахан уларыйыылар наһаа түргэнник буолла. Бу бүтэһик сүүрбэччэ уонча сыл Уларыйыылар били техникабыт даҕаны туохпут производство даҕаны ол экономика били туга Тыа хаһаайыстыбата эстиитэ дэриэбинэлэр. Аны ити информационнай эйгэбит сайдан ити эйгэ олох эмиэ уларыйан хаалла. Аан дойду ити хаҥа туохха сөп түбэһэр ити буккулла сылдьар дуу, саҥа системаны көрдүү сылдьар диэххэ дуу. Оннук момент быһылаах. Ону биһиги буоллар бу сахалар бэйэбитин кырдьык арыычча аһара маннык били наһаа туспа сылдьар дьон курдук сананабыт быһылаах. Холобур Россия сокуонуттан иһиттэн тутулуктаахпыт ыраттаҕа хара манныгыттан били син биир ол тугунан олордохпут. Россияттан табаар кэлэр иһин гынар атыы-эргиэн барар. Ол онно холбоно сырыттахпыт дии. Тус олохпут бэйэтэ ураты, оригинальнай, ол гынан баран син биир ол улахан системаларга ханан эрэ холбоно сырыттаа дии. Ону ол онтукабыт бүтүннүү билигин ол хараары гынна дуу, хайаары гынна дуу. Ото биһигини хаамай араҥаччылыы хайыы кыахтаах Арассыыйабыт буолар буоллаа дии. Арассыыйа баар буоллаҕына биһи баар буолуохпут, ото кини мөлтөөтөҕүнэ биһиги өссө эрдэ туохтуохпут эһэт. Онон биһи хайдары наар били бэйэбит иһинээҕибитин саха норуота да саха норуота диибит, ону саатар. Саха Республиката эҥин киэҥ соҕуһу ырытыахпытын наада буолуо. Российскай мировой ол экономика, ол финанса буоллун, информация хамсааһына буоллун, ол политическай системалар буоллуннар. Ол ону өйдүүр, ону ырытар ду хайыыр ду эйгэлэннэхпитинэ өксөкүлээх ырытарыгар дылы Ол оннук курдук хайдах эрэ эйгэ баар буолуохтааҕа буолуо дуо? Норуот хайаан да бас-көс дьонноох буолуохтаах. Ол дьоннорун олох тэбистэриэ суохтаах, мээнэ үөхтэриэ суохтаах. Биһиги аан маҥнай үөрэҕи бүтэрэн кэлэрбит саҕана, 74-тэр иҥин аҕана, түөрт классиктары Хэмэн Хопуруон Даниловтар ити эрчимэннээх иҥин холу театрга кэллэхтэринэ атахпыт түбүтүнэн хаамар этибит. Оччолорго биһи ити ол культура баар этэ. Эн билигин үс народнай билигин тахсан уулуссаннан хаамар эйиэхэ туораан биэриэхтэрэ суоҕа куруук. Холобур, омоллоон кэлэн иһэр буолла биһи мантык эн эһэн кэлэн иһэр буоллаҕына. Уонна кинилэри кытта кэпсэтэргэр олох өйдөөх санааҕын барытын дьэ түмүнэн улаханнык ыгыллаҕын. Ити сээркээн сэһэттэр диэн этэҕин батта. Ити сээркээн сэһэттэрбит литература аксакааллара этилэр. Онтон научнай эйгэ өттө буоллаҕына ол били мэтр диэн буолар. Ол дьонноруҥ буоллаҕына Георгий Прокопьевичтаах иҥэн кэллэхтэринэ эбэтэр буоллаҕына манна иһэр буоллахтар ол босаарин иһдэр диэн буолар. Онтон билигин сүтэн эрэр олох чуоккай. Уонна ити эйгэлэргэ ити этии баар дии. Критика туһунан биһиэхэ билигин мин алҕаһаах буоллахпына икки эрэ театра диэхтэр. Үрдүк үөрэхтээх. Сахаларга биһиги буоллаҕына бары республикалардаах хаамай элбэх театрдаах омуктарбыт. Итиннэ эмиэ биһиги үлэбитигэр хамнаспытыгар бэрэдэктээһин бэйэбит барытын дьиэҥ иһиттэн саҕалыахтаах буоллаҕа дии. Оннук кэпсэтиилэр ити биһиэхэ буолаллар. Анатолий ити сиэр-майгы кэһиллиитэ диэн авторитеттары билиммэт буолуу диэн саха характерын туһунан ити туһунан эн туох аналаах? Ол авторитет билиниллэр билиниллибэт авторитеттарга ити олох наада тоһук. Хаамай кылаабынайа анараа дьоҥҥо наада. Ис культураны носители диэн ааттанар. Оттон ол суох буоллаҕына дьэ бүттэ Норуот чөл буоларыгар. Бу ыччаккар бээтигэр улахан охсуу буолар. Бу Аҕа дойду сэриитигэр танковай колонналары игин хомуйбуппут иһин биллэр батта. Саха республиката үрүҥ көмүһү хомуйан ыыттагын диэн даанайдар бааллар. Итиннэ эмиэ биһи норуоппут бэйэтин духовнай ауратын алдьатан туран былыр-былыргыттан ийэттэн кыыһыгар бэриллэр ойууттар эрэ ааҕар урууллубут киэргэллэрин толук уураннар сэриигэ кыайыы туһугар хиэртибэлээтэхтэрэ дии. Интикэйдэринэн кэнники кэскиллэрин, кэнэҕэскилэрин харбыйыы да курдук киһи өйдүөн сөп. Оннук үгэс төттөрү төннүүтүгэр холобура Күбэйэ диэн баар дии. Сэбиэскэй былаас саҕана оҕо киинин роддомҥа хаалар устунан свалка барар эбитэ буолуо. Билигин онто дьэ Күбэйэгин үөдүйэн оҕо баттаҕын ол киинин, тииһин хаалларан бу олоҕум мантаһа халаммыта диэн курдук бэйэтигэр дьиэ кэргэн иһигэр харыстаан дьаһайдаллара олохсуйан эрэр диэн көрөбүн. Онон былыргыттан хаалбыт фамильнай ценность диэн отоньуучулуу эттэххэ ол оннук биир ситими үөскэтэр диэн. Ити өттүнэн игин норуот бэйэтин көмүскэнэ сатыыр, онно сиэр-майгы да өттүгэр ити дьайыытын эмиэ бэйэлэрин харыстанан инник оҥостор буолуохтарын сөп диэн толкуйдаах. Арааһы бартын хаарыйдыбыт. Дьэрэ Николаевич хомуйан биэрэрэ. Дии утарыннан түргэнник уларыйыыга олорсон барбаккабыт. Биһиги төрүт уус саха майгыта хайдаҕый? Ону көрүнүөхэйиҥ билигин бу кэмҥэ диэн. Саха майгыта уһуну, киэҥи, дириҥи ыраҥалыыр. Ураты майгылаах омук саха. Саха мындыр кырдьаҕастара сибикилээн, тойонноон таһаараллара. Араа дьэ бука оннук быһыылаах диэн сабаҕалаан таһаараллар. Саха мындырын туһунан мин маҥнайгы ракеталар көтүүлэригэр Сталины кытта көрсүбүт Туруханскай кыраайга көрсө сылдьыбыта. Сир аҥаарыгар диэри чуолкайдаммыт Байбал Федотович Лухоуму хамсалаах оҕонньор үһүн дьэ кэлэннэр аҕыс уончалаах, тоҕус уончалаах оҕонньоттор, сүүччэлээх оҕонньоттор убайым бултаан кэллэҕинэ дьэ биһиэхэ мустан табаахтаан бусхата-бусхаталар дьэ кэпсэтэллэригэр ракета тахыста диэн буолла. Үөрүү-көтүү били маҥнайгы спутниктар уонна били ыйга вымпел быраҕыыта. Ону биһиги үрдүбүтүнэн барар атахтарын биһиэхэ быраҕар диэн. Күн бүгүнүгэр диэри ол бырахпыт сирдэрэ быраҕаллар. Ол оҕонньоттор. Туох диэбиттэрим ийэ өйбөр хатана хаалбыт. Үөрүү-көтүү бөҕө буолла гынан баран, халлааны биһиги үрдүбүтүнэн үүттүү сыталлар эбит буолбат дуо диир. Ол оттон итиннэ дьөлөҕөс оҥорон каастахтарына итии-итиинэн тымныы-тымныынан киирэ турбата буолуо диэн уонна хантаҥныы-хантаҥныы этэрин дьонно били оҕонньоттор дьэ тула түһэннэр ол тула куолулууллар. Онтон билигин ол оҕонньоттордоор итэҕэс толкуйдаах буоллахпыт диэммин ити өйдүүбүн. Сахалар наһаа улахан тирэхтээх омукпут. Биһигини сыгынньах илиини ылар кыахтара суох. Улахан философия мөккүһүлэргэ. Тугунан ылыахтарай? Ылар кыахтара суох, барыта бэйэбитигэр баар. Ону хатаан эппэккэ сылдьыбыт, ону хатаан туруорбакка сылдьыбыт, ону хатаан дьоҥҥо эбээннэстээбэккэ сылдьыбыт. Ити үлүгэрдээх улахан бэлэмнээх норуот буолан бараммыт, биһи алдьанан эрэрбитин, биһи эрэйгэ тэбилэн, биһи умнуллан, үчүгэйдэри умнан эрэрбитин долгуйарбыт саамай сөп диэн. Итинниктэргэ долгуйбат буоллаххына, итинниктэр баалларын хаалаппат буоллаххына, биһи тоҕо үөскээн дьэбэтэй? Саха киһитэ оттон былыр-былыргыттан олус муударай, түгэхтээх өйдөөх, ыраахтан, киэҥтэн ылан өйдүүр өйдөөх. Онон бу хиппилигин бу буолаары турарынан хиппилигиҥинэн дуоһуйбат хайда эрэ олох улахан омук курдук өйдүүбүн. Ол үтээри кынна буолан баран, мин саныахпар мамаша Кураж эппитин курдук анал байыаннай дьайыылар үөдүйүөхтэриттэн киһи үчүгэй хаачыстыбата өрө тутуллар. Ото биһи манна бу тыылга баар дьоннор санаабыт-онообут барыта онно көмөлөһүүбүт барыта онно. Ол эмиэ оттон бэйэҥ үтүө хаачыстыбаҕыттан, үтүө санааҕыттан буллаа дии. Онтон норуот чулуу уолаттара оттон онно баран биһигини көмүскүү сылдьар дьон буллаа дии. Төннөн кэллэхтэринэ олохпут оттон аргыый көнөн барыа дии саныыбын уонна ол норуот дириҥник өйдүүрүгэр тиийиэ диэн бу хиппилиҥин күлүмүрдээбитинэн дуоһуйан онон рекламаланан онон көстөн бэйэни ыһар дьайыылар аргыый хаптайан барыахтара. Олох инники күөнүгэр дьиҥнээх, үтүө өттө баһыйыа дии саныыбын. Бу бүгүҥҥү ыарахан темабытын кыайдыбыт дуу, кыайбатыбыт дуу, санаа атастаһар курдук араас эйгэни барытын хабан кэпсэтиибит буолан таҕыста. Темабыт олус уустук уонна наһаа дириҥ. Былыр-былыргаттан саха омугар уустугу ырытан бу дьоҥҥо-сэргэҕэ маннык этэ диэн биэрэр бөлүһүөктэр бааллар этэ. Билигин даҕаны оннук дьон бааллар, ону биһиги оттон истэ үөрэниэхпитин наада. Онно бу бүгүҥҥү кэпсэтиибитигэр ити хатаан муоһуламмат курдук олохпут араас эйгэтин барытын биир сүрүҥҥэ кыайан киллэрбэт курдук эттибит буолан баран проблеманы туруоруу диэн баар наукаҕа. Онон була биһи оттон проблеманы туруоруу, боппуруоһу туруоруу курдук бүгүҥҥү кэпсэтиибит таҕыста. Көрөөччү да бэйэтэ өйдөөтө, сыаналаата буолуо. Биэрибитин манан түмүктүүбүт. Болҕомтоҕут иһин махтал. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.